Desde october 2025, manera tur hende ta na altura, nos a cuminsa mas aun mas fuerte cu e control den centro di ciudad. Manera Minister Dowers a anuncia anteriormente, tabata tin cierto gevalnan den centro di ciudad unda cu polis, ambulance, brandweer y tram no por a pasa y yega na destino, y esey a pone cu nos mester bira mas activo den control di con hende ta para y foutief parkeren y concientisa comunidad un tiki mas. Di banda di Aeroparque, nos tin un total di 150 touw cu a wordo parti di personanan cu a para malo, dus riba acera, gewoon riba caminda, no den un vak, cu ta stroba trafico. Y di parti di KPA, nos tin un total di 375 PV cu a wordo parti pa e mesun motibonan menciona. Dianan y siman nos dilanti, bo lo wak Aeroparking mas aun mas activo, nos lo cuminsa handhaaf den e vaknan tambe. Es decir, si bo ta bin den centro di Oranjestad, bo ta drenta e zona di Aeroparking, para den un vak blanco, paga na machine, e ta solamente 1 florin pa mei ora, 2 florin pa ora. Awor cu bo no mester paga mas pa e number di vak, esaki ya a pasa pa pasado, nos a laga tapa tur esakinan. Awor cu bo ta paga pa e number di auto, of bo naamplaat cu tin riba bo plachi di number. Y esaki ta duna e usuario mas beneficio, mirando cu e por para diferente caminda den e time frame cu el a paga pe.